Sirohan. Sirohan. Shalom, selamat hari Minggu mari kita saluhna amang inang, na pinarsangapan amang padita, amang parhalado do inang parhalado, suang songonima nang ruas ni huriata saluhna nang naposobulung, dison jongjong dohami sian panitia, songon mabain sada kreasi ima songon lagu puji-pujian, ima naning papungon dana hita di pesta gotilon di tanggal 5 November. Alani amang inang mangidohami saluhuna asa sudema hita manupahi tujulo anggiat boy tapargunahon aka hasil ni panupahoyotay. Maulay tema amang inang lasrohan ami saluhuna mangidohon di haroromu anggiat matutu boy marguna benota di huriato. Maulay tema.
Ayo pertama. Maulid ma amang inang di panupake muna saluhuna angge matutu ditabay tuhan akapaso-paso di ita saluhuna di sude akapabay na munay sa iboy ma di pargunaon huriat taon tuwari ari namang yun. Maulid ma. Shalom. Selamat hari Minggu ma di tasaluhna. Hurian itu hatta naing mulat tama kebaktian tadi bugasan Arianon alani tapaho ma martang yang naho mahita di bugasan rohata. Mari demahita. Mari hite-hite goarni debata ama. Dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot goarni to di porbadia na tu mapalangi dohot tanon. Amin. Kristus Yesus do naung gabe hapistaran siat debata tu hita. Gabe hati goran dohot habadiaon dohot haluaon. Haleluya.
Martangi yang maita ali Tuhan debata amanami para sirohan na sumurong sa itogihon mahami tu anakmu asa ibana na punahami lehon madihami hapor siyaon na sitong asa holan hosabing haposan nami unang luas huriyam marhaposat tuakkan na dihasyanganon ay holan hodo haposan dohot haporusan saya si maroham patuduhot tuhami dalan Tuhan Tuhan, asa jupang hami asini roham nagodangi, ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dehita. Yesus, anak Yesus, itu Pati ni debata di minggu ta sadarion ima patik parjolo satu patik paupaton. Pati parjolo audo Jehova debatam ninna debatata dang jadi marakup ahu bahenomu debatam dang jadi ganomu jala dang jadi sumanomu manangahan na di benua gijang doh na di benua tongaon rodi na di bagasan aek na di torunitano yang go tunggabi si sobbaon manang sioloan dang jadi dohonon guarni debata yang go soturedalan na ay hona uhum na dosugut akan na marsineang di guarna ingot hamuma babadiahon ari minggui dinaunomari maula hamu nasa siula muna alai anggo ari papituhoni ari paradianan ni Jehova de batamdui dang jadi ho mangula anggo dinasadari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahanmu rodi isi ni hutani halap pe na manggebati hutam ai dinonomari do di toppa debata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradia doibana di hari papituhoni di bahenido ubahin na di pasu-pasu debata Jehova ari paradianan nai jala di parbadiai songo di masahna atong rak mangidogogo mahita sia tuhata lau mangulahon nau bartu patiki alih Tuhan debata mare dehita
Tato potima dosa tanagurangi diaropan di debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata nasumarihon saluhut jolma nang sude nadito pami. Hodo debata ni hasitongan dohat hati goran. Narodo hami tuado pamu mabuat dosa ni sadok tanoon nang dosa nami maradupoko. Masai torobdo nagabe marsikor dohot aturaparon nasotama. Sailam gede, sailam tugu-tugu mahami di dalam hasitongamu asalam tarpasu-pasu nahumaliang marhite-hite ngulu nami. Amin. Tabegema baga-baga ni debata taringo tu hasisan di seluruh sata. Adong do dihita situan ni malim nasongoni. Nahudul di siamu ni habangsa ni hatongamon di Banua Gijang. Di baheni tarbahni ibana do panguluhon ro di ujungna akan nasadok ro tu ibana marhite-hite ibana. Na mangulu do ibana totong asali tangyakon nasida. Hasangapom ma di debatana di Gijang. Mare dehita. Hatani debatan nagabi epistel di mingguta di Bugasa Sadarion. Ima natar surat di Evangelium si Lukas. Dia ibindu 10. Mamukka maisan ayat 20 sada, 124. Lukas 10 ayat 20 sada, 1 ayat 24. Atong marsika soring mahita majaha sian hami mana parjulu. Songonoma didok disi. Laos ditiki ima marulopolop ibana di bagasatod di parbadia. Madok hupuji ho amang. Tuhan si gonggom Banua Gijang doho tanoon. Ala ditumadikon hoi sia jolo ni akka napistar dohot namarroha. Gabe di papatar hoi tu akka sio dihonokon olo amang ido di halomohon roham hian.
dungi didopakon mapulik akasisianna mandok mertua ma akamata namarnida nani ida munai. Ima sahana martua do na tumangihon hatani debata jala na upeopsa. Amen. Mari dehita. Hatidak koma hapor siyaw tay songon na ni hatidak kon ni dongat tas hapor siyaw di sadok portibion ra mahi tamadok au porsea di debata Jehova ido ama pargogo na suatu dosan na tumopalangi dohot tano au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehova na sasadai iman na tinubuan ni si Maria na gabi-gabi asyatot di parbadia adorang soha bubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di pangumuman ni silatus na mati terpajal lo ibana di hau pinarsilang na tua tuban watoru dung di tanom na mulak mangolu di hari patuluhon na manai tu surgo lau hudul di siamun ni debata Jehova amanai pargogo na suatu dosani di sima ibana pai mamulak sogo tu tanoon manguhumi hala na mangolu doho na mate au porsea ditod di parbadia jalarok kada huria na badia huriha atau panyala Kristen akan na badia doho di hasisani dosa doho di hatai na madok mula mangolu dosogot daging ni halak nang mate doho di hangoluan na sora sudah. Amin. Tapi gemah ede puji-pujian siankor amal Jericho.
Laus diudutima dohot kor ama salom.
Tapi gemah titing namasa do si pamasaon di huriata di bugasan nasa mingguan. Shalom. Selamat hari Minggu ma di hita saluhutna. Tapa ihut-ihut ma tikting nama ragam di Minggu tanggal 22 Oktober 2020 tolu. Na parjolo goarni Minggu. Goarni Minggu ta sadarion ima Minggu pa 20 hodung Trinitatis. Lapatanna hasi tolu sadaon ni debata. Topik Minggu Jehovah do mual ni hangoluan. Napaduahon kelompok kor tuari Minggu tanggal 20 Oktober 2020 tolu. Pukul pitu tolu puluh wib imana mangisi kor gabungan ama dohot ina Esther. Pukul 10 ina Hanna, ina Deborah, ina Kamis NHKBP. Pukul 15 wib remaja sektor. Hari Selasa tanggal 24 Oktober 2020 tolu sektor Nazaret dibagas ni keluarga Bena Pitupulu Boru Simajuntak alamat Raokalong RT 0304. Sektor Judea dibagas ni keluarga P Manulang Boru Nenggolan Nahinan sekaligus Mangapuli alamat Jalan Benda. Sektor Bethlehem of Sektor Efesus dibagas ni keluarga J Marpaung Boru Nababan alamat Kampung Babakan RT 4 RW Sada nomor 30 belakang Alfamidi Pekapuran. Napalimahon sektor Galatia dibagas ni keluarga Nyonya Situa Siagian Boru Manurung alamat Jalan Anggur Perumahan Sukatani. Napaonopon dibagas sektor Filipi dibagas keluarga P Marpaung Boru Sitorus alamat Pedurenan Cisalak. Hari Rabu tanggal 25 Oktober 2020 tolu sektor Sion dibagas keluarga Halu Bagaol Boru Nainggolan alamat Jalan Bakti Abri Gang Saud. Napawaluhon sektor Betania dibagas ni keluarga P Simajuntak Boru Sitopul alamat Perumahan Jati Jajar A13 nomor 02. Sektor Roma of sektor Korintus of sektor Kolose dibagas keluarga W Luban Gaol Boru Simangunsong Nahinan sekaligus Mangapuli alamat di aula gereja. Pasapuluduaon sektor Kanaan dibagas keluarga P Siagian Boru Dolok Saribu sekaligus Mangapuli alamat Cimpaun Tapos. Napaopaton ibadah Minggu pukul pitu tolu puluh wib. Ibadah Minggu pukul pitu tolu puluh wib ima di tanggal 20 Oktober 2020 tolu nanengro hita mamake bahasa Indonesia. Napalimahon amplop resort. Di Minggu sadarion marpeliat tujulu do hita ima papungu pelian amplop resort dohot pelean napaduahon tapasahat ma di bagasan las niroha. Napaonopon kegiatan pesta gotilon dohot tahun profesionalisme dalam penata layanan. Di Minggu ta sadarion di kebaktian pukul pitu tolu puluh wib ima sian kategoriar lansia dohot pukul 10 wib sian panitia. Di hari Minggu 20 Oktober 2020 tolu naneng ro di permingguan pukul pitu tolu puluh dohot pukul 10 wib mangaradema sian padita. Napa pituhon amplop Lembaga Alkitab Indonesia. Di hari Minggu tanggal 20 Oktober naneng roon marpeliat tujolo dohita ima papungu pelian amplop tu Lembaga Alkitab Indonesia dohot pelean napa duahon. Napa waluhon laporan pertanggungjawaban program 2023 dohot rencana program kerja tahun 2024. Pinangido matu sude seksi na adong ditoru di Dewan Koinonia, Dewan Marturia dohot Dewan Diakonia. Asa patupahon rapat mabahen laporan pertanggungjawaban atau LPJ tahun 2020 tolu dohot mabayar rencana program tahun 2024 dipatupa mai di tanggal sada saat 31 Oktober 2020 tolu ni uluhon ni masing-masing dewan. Napasiahon pemberkatan nikah nunga majalo pasu-pasu pardongas saripeon Astika Boru Sitanggang dohot David Restu Nugroho
Ima boru ni keluarga RIP si Tanggang Nahinan boru boru sianipar dari sektor Galatia. Terpasu-pasu di GPIB Jemaat Harapan Kasih Bekasi. Napa 10 tona rapok padita HKBP 2020. Duk sipul majahatik tingon tabigima surat siat tona rapot padita HKBP 2020. Na 10 sadahon peleap bulanan doho iuran diakoni sosial. Mauliate mati pasahat huriatta tu sude ruas naung pasahaton pelean bulananna dohot iuran suang songni diakoni sosial 1 bulan Oktober 2020. Tuakka naso pasahatot dope taingok ma amanginang makarikoton pasahatossa ganuk bulat tuhuria marhite parhaladota sektor tabe. Napa 10 hon torop ni ruas nama dohoti per minggu tanggal 15 Oktober 2020 170 halak. Napa 10 hon ulang tahun kelahiran opa plono palak, ulang tahun pernikahan 5 keluarga. Padita doho perhalado HKBP Cimanggis Pasahaton. Selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan periode tanggal 10 sampai 22 Oktober 2020. Hatani debata napa sikopol lasni rohamuna tarsurat di pasalme 20 ae onom. Tongot tahe dengkan bahasa doho asni roha mangihut-ihut au saleling au mangolu jaladung mulak au masuhakkuma bagas ni jahoba saliling ni lelengna. Napa 10 pelean iuran diakoni sosial huria. Torop napa 1 pelean iuran diakoni sosial huria di bagasan mingguon godangna opat kepala keluarga 775.000 rupiah. Peleap bulanan manang tahunan. Torop napa 1 peleap bulanan dok tahunan di bagasan mingguon opat kepala keluarga godangna 1.100.000 rupiah. Napa 10 nopon tok ripe tu pembangunan. Torop napa 1 tok ripe tu pembangunan di bagasan mingguon 2 kepala keluarga godangna 300.000 rupiah. Nasapa 10 pituhon keuangan huria. Huria sia juta 656.425 rupiah. Pembangunan 1.510.300 rupiah. Sentralisasi manak pusat 6.520.775 rupiah. Jumlah 10.775.500 rupiah. Molo tungadong pelean naso tercatat manang salah redaksi. Akka peleani asa dihubungi matu parhalado radido hami padenggaton. Songoni matikting namasa dohot si pamasao di tonga-tongan huriata. Sai di pasu-pasu tu hatta mapeleani bain sangap di goarna. Tapi gema tona rapok padita HKBP 2020 tolu. Madapoton nahina holongan sude ruas perhalado ni huria Kristen Batak Protestan di inganat nabi. Asni rohama dihamu dohot dame nasihat debata amata dohot siat Tuhan Yesus Kristus. Amin. Tapuji matuhatta Yesus Kristus Raja ni huriai. Nasai marsi hohot mangaramoti dohot mamasu-masu huriana nangakana posona di nasaragam ni pakkobasion nai. Patar donang dengan bahasa ni tuhatta ubai tiur perdalanan ni rapot padita huria Kristen Batak Protestan na parjulusahali di patupa di parhutaan. Naposo bulung jetun silangit tapanuli utara. Mamuka sia 10 Oktober 1 tanggal 20 Oktober 2020. Onma rapot hatopan ni sadok padita ni HKBP na parjolo dung merdalan sentralisasi keuangan HKBP ni dohotan ni 1.870 halak sia 2.004 halak padita ni HKBP. Sinodangan ni tema HKBP proaktif menghadirkan kebaikan Allah bagi semua atau di Matius 5 ayat 45. Dohok subtema pendeta HKBP berkomitmen memperbaharui diri untuk profesional menghadirkan kebaikan Allah dalam semua aras pelayanan HKBP tanpa diskriminatif dan rasis. Ulido merdalar rapoti siapa monai sahatu pangujungi di bagasan hasadaon parhaha maranggion marujahatu holong ni rohani tuhata Yesus Kristus. Dibuhai do rapoti marhite pertanyaan nani uluhon ni pendeta Krise Anki Gosal, wakil sekretaris umum Persekutuan Gereja-Gereja di Indonesia.
dohot ulaun nabadia dalam manogu huhut pataruho sude parrapot mad dohotisa di bagasan holong dohot to di parhamaranggion lao makatai sumakapi huhu manotopon akka haputusan nama sayarga nama saybalga pakorhon na tu perdalanan ni pakkobasion ni HKBP na oi kumanis tujolo tahalas sodo haroroni penceramah temai ima Dr. Hans Peter Grosshand sian Universitas Master Jerman dohot Referen Dr. Jansen Wipke sian Departemen Misi Oikumene Evangelis Christie in Rheinland atau EKIR Jerman. Jala penceramah subtemai ima pendeta Dr. Andar Gomos Pasaribu dohot pendeta Dr. Beni Sinaga suang songoni rodo aka panggonggomi natakas mangaleho pak kirimon dohot pamikirio tu sude parrapot marhite hata huhuwasi na pinasaha ni nasida anggiat sisada urdot huria dohot panggonggomi paturehon nasadaon di tonga-tonga ni masyarakat rap majalahi hasisaron siala panahit sosial songoni marsiurupan mangagohon standing nasai masa dope di tonga-tonga ni bangsota marhite permahanyo ni opui eporus HKBP takas do sadok padita ni HKBP disosoi asalam marhatauun mangulahon tohonanna secara profesional tiruat di hata doho di pangalaho haporsiaon nang holong ni roha marhibul ni roha huhut marhauduho tu debata marhite persitutuon mangulaho pakkobasion na di HKBP manomu tahun okeumene inklusif 2024 sisada roha sadok padita HKBP asa persidohot terap dohot sude home ugamo huria bangso mengadopi krisis ni Portibi isarani Portibi nalam mohop hapuguson porang diskriminasi rasisme na menggadis jolma dohot ketidakadilan songon hataridaun ni okumene inklusif di patupar ruas ni huria padita HKBP do haradeon papulikon otik B siap balajona si pasahaton na marhite uduk ni huriata laho mengurupi gereja Kristen Protestan Mentawai atau GKPM di togihor rapok padita HKBP 2020 tolu do asarap hita saluhut ruas ni huria dohot perhalado ni HKBP laho pasidikon nasa rumang ni pangalaho diskriminasi dan rasis nama korhon ketidakadilan marhite parange na haposat jala tiruan majaga hodiri dohot humaliang marujahat tu holong ni tuhatta dipanggul miton di ngolu si ganupari di tonga-tonga ni keluarga huria masyarakat nang lingkungan hidup atau ekosistem di humaliakta diarahor rapok padita HKBP do sude ruas nang perhalado HKBP asa sisadatahi pada sipon pakkobasion parsobaot tu debata jala pahoton persauran namar situtu manarihon akadongan namar hatauo tu totu different ability pahisahon parnguluan nasida di partodion nang di pardagingon dala pahisato pakobasio doho parsidohoton ni ruas ni huria namar hatauon natotui ditotopon rapok padita do buku panduan pakobasio tu nasida ditogihon rapok padita HKBP do ruas nang parhalado HKBP asa di bagasan hasadaun pasauton hajujupang ni hadameon di tonga-tonga ni ngolu namar huria dohot namar habangso di nama nomu-nomu pesta demokrasi Indonesia tu tahun 2024 naing masih sada panatapak kita saluhut na lau patuluson proses pemilihan umum marhite memakai suarata songon warga negara Indonesia di bagasan tanggung jawab jala di bagasan hibul ni roha hita paborhaton huhu mananyakon akadongata nadohot kontestasi pemilihan umumi gabesira dohot panodang sitidangi Kristus di tonga-tonga ni ulaon nama saibal gai so patubu akka parbolata di huria bangso dohot masyarakat sude mahita huria pahobar paubduk pakobasion marojahat tu dokumen naong tinotopon ni rapot padita marpardomua tu buku panduan keseragaman pelayanan revisi terjemahan agenda sekolah minggu revisi terjemahan agenda bahasa Indonesia pernyataan imam tentang pekabaran Injil HKBP ayat Alkitab dalam pengajaran katekismus panduan tahun politik dokumen okeomenis peneguhan sidi jemaat di Bible
dohot konseling dan pemeriksaan kesehatan calon pengantin. Marnida parukiloni padita nang ruas ni huria naros ya dirina dohot sia duru ni dirina rapot padita HKBP pasahaton pangidua tu opui eporus pabangti tim parmahanion atau konselor namar ruason pareses padita dohot konselor. Rapot padita HKBP mak melatihon perdalanin sentralisasi terus marsitutu mangudutu sisa huhud dalam marsitutu pahisaton mutuni pakkobasion di bagasar rohana bulus rapok padita HKBP manogihon sude ruas nang perhalado marsitutu patuluson perdalanan ni sentralisasi keuangan HKBP marhite nama sagihon hobbartu hatotuanna manuraton di buku panuratanna laos manongoson hibul hobbartu parsagina songonima pinasahat tona ni rapok padita HKBP 2020 tolu saya dipergugui jala di patau amata Tuhan debata mahita saluhutna laho pararatnon barita nauli jala gabi pasu-pasu tu sadok portibion imana di patudos tu sada Musa 12 tolu marsangak ma tuhata debata Jaitun Cilangi 20 Oktober 2020 tolu atas goar ni parrapot Pendeta Maulius UE Siregar FTH sebagai ketua rapok padita HKBP dohot tanda tangan dohot eporus HKBP Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar dohot tanda tangan songonima titing namasa di huriatta amin. Tapi gimana? Ada puji-pujian sian remaja. Ta puji matuhata mari demahita laos di soma tapasahat peliata sadaa dohot sadabe. Kijong Ong Jie
Damai ni debata na sumurung sian saluhut na roha, ima na mga ramoti hati-hati dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amen. Tajaloma hata ni debata di minggu ta sadaryo ni ma nandienet sian buku Panurirang Jesaya, bidu 45 ayat sada rodi ayat pitu. Songonodo hata ni Jehova tu na miniahanna, tu si Kores na hutiop di tangan na siamun, papatuhon akka bangso parbigu di jolona, jala makarhari si jata sian goting niya karaja, mangukap di jolona akka pitu dohot bahal unang hisu didapot. Ahu mardalan di jolom, jala pahornopon akka betul-betul, ropo hakku ma akka pitu tobaga, jala sega aku akka sordak bosi. Jala lehonokku madiho arta akka nadiha holomon, dohot homitan akka natinabunihon, asa ditadaho ahudo Jehova debatani Israel nama jou goarmo. Ala ni Jakob na posoki, dohot ala ni Israel na hupiliti, ubahen na hujouho di guarmo, pola marsahala guarmo hubahen, tagan sodita daho dopeahu. Ahudo Jehova, jaladang adong be debata dukonnyahu, huhohosi doho tagan sodita daho dopeahu. Asa dita dahalak akkana sian habicaran, dohot sian hasudutan, naso adong debata dukonni ahu. Ahudo Jehova, jala dukon niahu dangadong. Ahu si jadi hatiuron dohot si topa haholomon, si bahen hadameon dohot si topa hamagoan. Ahu do Jehova si bahen saluhutnai. Ido saha huriana hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Adong do sadahuta ditarutung na margoar huta lobuhole, tepatna dipudi ni salib kasihi. Jadi sasitong na sian toruhyado halakon nakok tugijang, mayoritas marga simorakir do isi tinggal. Jadi sian simorakiri do halaki manaik na jolo kopung na tugijang marhauma manang markobun, ibangun sopo-sopo na dungilaw si bangun jabuna, gabi parhuta amma disi di guari ma hutai lubuhole. Jadi sahatu tahun 1900-an dang baga dope dalan sahatu hutai, alai jalan setapak dope molo neng turuk kalaki tu tarutung, manang molo neng naik halak tu lubuhole. Menyusuri hutan-hutani turu tutor. Jadi tahun 2011 2012 kami marhubas disi sebagai calopat dita. Binegi ma carita ni nasida madok, kami amang molo najulu, molo masa pesta panen menang pesta gotilon. Turudo halaki habis pesta gotiloni makuti emeni paditai tutor. Ihuti do emeon hasil ni pesta gotilonon. Jalaganup ari Sabtu turudo nasida makuti soban, tadamu soban kayu bakar dihuti mai tutoru dungi siatoran no muse dung dijual di toru sobanon. Hepeng nai dipakai manor pupuk, naik mana sida muse makuti pupuk. Aledang pala pede-pede nasida normal do. Tungpe saya makuti turun makuti nakot tukicak. Normal lo sama kita tibo-tibo. Ala yang dohonon
Dihalaki hati hai mado son anggo hita songosonon nama hita hutaon. Memang buntu do hutai. Berbatasan tu hutan nipahai namanya no do si Gotom. Tadamo si Gotom. Tu ara IC mai saya atas barite. Ate. Si Gotom, si Latom, nene ate. Gultom, gue isi. Jadi ninah lagi aidang muki bero tu so mobil ninna do hati hai. Jadi do nasida do olo nama la jolo habang musih lusung asa saha mobil tu hutaunin. Tadahamu do lusung. Do bahasa Indonesia ni lusung. Lesung. Aduh warne. Kan belga-belga do najolo lusung. Jadi molo najolo kan zaman ni hagugun ni halak Batak najolo boy do ibain habang lusung. Jadi molo mangalo-alo parhutaan ni habang do seno lusung tu si mangalo-alo. Jadi do nasida olo nama rajolo habang jo lusung asa boy sahat mobil tu hutaon. Dang mungkin beres sodong harapan ni nasida. Alai di ujung ni tahun 1900-an ninna. Nak kok masih ada mobil hartop do warne. Nak kok tu gijang. Hola saha mobilin na tu hutai. Sudah halaki madok horas inna tu mobili. Allah nilas di rohani nasida. Aidang disangka boy do pe mobil tu si. Allah jalan setapak do. Mulai sianima, mulai ma diolah dalani. Boy manuai gagabe mar aspal, nga boy be masuk akses masuk keluar mobil nga deng gabe saha tu huta lubu hole. Tung pe tetap buntu ibana alai nga boy masuk mobil dohot truk dohot lana asing tu hutai. Asa neng dohono nak kamanginang jojo tiad do hita songon anggapan ni nasida na parjoloi. Apalagi di tikigok hamaulo di tonga-tonga ni ngulut tahun rongom paru kilon. Segala sesuatu sepertinya buntu, lakukan ini buntu, masalah bertubi-tubi datang, boy do tubuh di hitauan hopeless, putus pengharapan, adang-adong bepak kirimon na. Jadi di situasi si songoni do nani alaman ni halak na di lubuh oleh sinakaringani. Hampir mirip. Songoni mana ni alaman di bangsa Israel ditiki terbuang nasida tu habuangan Babilonia tu Babel. 70 tahun nasida terbuang. Tangadong beharapan. 70 tahun ngadongi 2 tu 3 generasi. Ngadongi tiki poso-poso terbuang. Sian Jerusalem ibana tu Babilonia. Dung dimasai ngasapelan sia ibana. Tong terbuang. Alani nga mulai putus pakirimon ni nasida. Song-songonon nama hitaon. Dang nagabe malua behitaon ni narwa nasida. Nga di klimaks, nga loja nasida, nga maheu nasida, jala terhurung do nasida di pagari tembok-tembok na tibbo. Di situasi si songonima, di tikinong hopeless manang putus harapanon, rohatan ni debata tu bangsoi marhite si Jesaya, ima diturbukta. Naing mangodolhon, Jehovah do mual ni hangoluan. Jehovah do mual ni pasu-pasu. Jehovah do mual ni halua. Odo nanang si parahohonota, Jehovah do mual ni hangoluan, boy may tarida siyan natuluna di toruan. Na parjolo, debata paluahon dohot cara nasadir. Acap kali Tuhan menolong kita dari persoalan kita di luar dari logika berpikir kita. Ketika pertimbangan manusiawi kita berkata, oh ini tidak mungkin lagi, oh ini mustahil, di sana Tuhan bekerja. Di luar logika berpikir kita. Satiki sudah pemimpin-pemimpin ni Israel ngadohok terbuang tu Babilonia dan ngadong bion na mangingot maka tidak kon debata di tonga-tonga ni pembuangan. Jadi pemimpin-pemimpin pengaputus harapan dan ngadong naman warahon debata be dohot hagogoon na disi. Alai dang naing madok gabe laos soboy be debata paluahon nasita. Ido ubay na didok diturpuktai dipilit debatado Raja Persia naso manada debata naso bangso Israel ima si Kores laho mabuan bangso onan non ruar sian habuangan Babel. Ketika Tuhan sudah tidak sanggup lagi melihat orang-orang yang di tengah-tengah Israel untuk membawa mereka, Tuhan masih punya cara
dengan caranya sendiri memilih orang lain dari bangsa lain untuk menyelamatkan umat yang dikasihinya itu. Ima si Kores nasian persianakan jalan molota bereng do sejarah Alkitab dan hola jolma ciptaan ini Tuhan kuasai, bisa dia pakai untuk menolong dan melindungi umat yang dikasihinya. Taingok do dibuan bangsoi sian perhatobanan Mesir tu tano Kanaan di tano parhorsihan di padang gurun. Tuhan menjaga dan menolong umatnya pada malam hari dengan tiang api dan pada siang hari dengan tiang awan. Jadi natino panope bodo dipakai di bata laho majaga laho paluahon akabangso nahinaholongan ni rohani di bata. Dakolani binatang natino pani di bata pe boido dipakai ibana laho paluahon bangso na siap parmaraan. Sada seekor laba-laba Tuhan bisa pakai menyelamatkan hamba. Taingok do ditiki dilili si Raja Saul si Daud. Lari bana tu gunung. Dan adong beinganan pelarian ni ibana di bereng si Daud ma adong gua. Masuk masih Daud tu bagasan gua dungi martangi yang ibana. Tuhan permatek ko madison. Tolong au Tuhan. Sian pangalilion ni aka tentara ni si Saul. Dang leleng dung songoni martangi yang ibana. Romanin na sada laba-laba. Dungi mabay sarang ibana, mabay jaring ibana. Pas di pitu ni guay. Asa ditikisahat si Saul dohot akka soldado na manang prajurit na tujolo ni guay di bereng nasida. Molo adong jolma masuk tuson dang muki bedenggan jaring ni laba-labaon. Ido ubay na itinggal hon nasida maguay law man nasida mangalui itu na asing malua mahosa ni si Daud. Demikian cara kerja Allah sering dalam kehidupan kita. Ketika akal berpikir kita dan logika manusia ini mengatakan, oh ini tidak mungkin, oh tidak ada harapan, tidak ada jalan keluar, Tuhan sanggup dan dengan penuh kuasa menyelamatkan dan mengeluarkan kita dari segala persoalan kehidupan kita ini. Ido ubayna di hati dakko di Lukas sada tulupul pitu dan adong naso tarpatupa debata. Saluhu na do majadi moloi hobartu lomoni rohana. Asa suku-sukun na nuang tuhita, bohasa si Kores dipilih debata. Nabuy don yan jowon na manangisi na siya tonga-tonga ni bangsoy. Ale bohasa siya bangso na asing, bohasa Raja Persia dipilih Tuhan debata. Bodo adong dua alus tuson. Na parjolo sa hali ima naing patarida honon ni debata huasona dohot gogona nang ditonga-tonga ni bangso dohot home na asing. Kuasa Allah bisa bekerja di tengah-tengah bangsa lain. Kalau Tuhan bisa memakai Kores untuk menyelamatkan umatnya, Tuhan juga bisa menyelamatkan bangsa-bangsa lain lewat umat. Hitope boido pakion ni debata gabe alatna laho paluahon mengurupi halak bangso dohot home na asing na di bagasan hamaulo. Akamang inang dihuriat HKBP di tahun 2024 digowari doi tahun oikomenis inklusif. Bohama asabuhi hitaon rap hudul, rap jongjong, dohot home, suku, bangso na asing, dohot ugamo na asing na sedang terpuruk do di bagasan hamaolon asa ruar na sidasian aka parukilon. Kita bisa dipakai Tuhan sebagai alat. Odo nagabe komitmen ni sudi paddita di rapot paddita hatopan nong merdalan di mingguon bahwa bohama hitaon dipakai dewata gabe alatna laho mangurupi halak na asing ruas siap parukilon. GKPM Gereja Kristen Protestan Mentawai itu adalah asuhan gereja HKBP. Saat ini mereka mengalami kendala. Pendeta-pendeta dan pelayannya tidak dapat gaji lagi. Dan pelayanannya banyak terbengkalai karena kurangnya dana. Alani ima dirapoti nga ditotopon 2004 paddita nunga madok setiap bulan dipotong manno balajona saha tu 2 tahun na naing ro lao lehonon sagihonon tunasida GKPM manang Gereja Kristen Protestan Mentawai. Asa tung konkret bahwa hitaon dipakai dewata gabe alatna laho parwarhon halak sia sude parukilon na dohot akasi taonon. Alani dohok sude hitaon boy do pakeon ni dewata songon nama make si Kores laho paluahon bangson.
Dungi alasan na paduahon, buah saya kosikores. Allah disakapi debata, laho melunturkan, menghancurkan gijang ni rohani bangsoid. Ay bangso Israeli, tung penga terbuang, sombong. Inarohana sida kami ini kan bangsa pilihan Allah. Kami ini adalah bangsa yang dikasihi. Tetap di bagasan gijang ni roha. Allah ni laho menghancurkan gijang ni rohana sidai. Neng dohono ni debata, irpu hamu do Israel, holak kamu boy pilih toku. Sia durwape bodoh pilit laho na bainokku gabe bangsok. Itu neng dohono na. Si Kores na somana da debata bangso Persia pe boy do hupilit laho mabay sada bangso. Tuhan mau menghancurkan kesombongan mereka. Jadi kamanginang di sesi istirahat ni rapot na sa mingguan, makata-katai ba dongan na melayani di daerah 50-an. Jadi pagara do hurianon. Di siya dong sebelum sentralisasi jadi ruasido margugu balajo ni uluan na. Jadi adong mana 10.000 sabulan, adong na 50.000. Adong masada ruasi na paradongan sian imana 50% setiap bulan. Lau mabain balajo ni uluan. Alai negatif na namoraon gabe lomo-lomo na mado hatana di gereja ikon hatana na saut. Sampai tu saya tiki alasoi para sahat manang di pasaut uluani nani dok ni ruason namoraon hape alang amaralo tu patik manang tu aturan ni HKBP. Mangamuk situ tu ibana ala ni ngamuk na ido ibana tu situ sektor ne lek kamu surat pidakuin ne ban itor rosit tuai hato itelepon paditai tor hato lau tu resort itor keluar 15 menit keluar surat pidana lam taba mangamu ibana iripu ibana elekon ni halaki hadu ibana aunang mamang sombahita maklum maho ihado dohonon na alai bering ibana mangamu ibana 15 menit saya surat bidak kuwe kamu ini bang. Nasudi halaki resah sadiling na memang. Aka situasi torna ruas na asing pemarnida pangalahon ibang. Tujuan ni nasida menghancurkan kesombongannya. Dia tong ibana, auno no godang di hurion. Mangalio silehonon. Molosado nga odang merdala kurion. Songoni may ibana dalam kesombongan na. Itu dihancurkan lewat cara surat pindah itu. Lawi mana tu distrik, i distrik dan ilayani beban. Akamangin yang hampir mirip tu si bahasa si Kores dipilih menghancurkan kesombongan orang-orang Israel bahwa Tuhan dengan kuasanya bisa memakai siapapun, apapun untuk menyelamatkan orang-orang yang dikasihinya. Nabaduahon didok debata satia di padan. Aha naong niwarihon ni debata tu akka opu ni bangsoi tu si Jakob tu si Israel ingo do debata ido ubay na pola dipilih si Kores laho mangaleho dalan dohot paluahon nasida non ruar sianinganani didok ahu mardalan di jolo ni si Kores untuk menghancurkan negara Babel dan bangsa-bangsa lain supaya Persia yang menang sehingga umat Israel bisa bebas kembali ke Yerusalem yang hancur itu. Dungi didok au maniop tangan musyamun au mangukap pitu au pahornopon butul-butul au mangaleho diho artahomitan nabuni harta yang terpendam. Ketika Persia menang hasil jarahan emas nanti diserahkan ke orang Israel untuk dibawa pulang ke Yerusalem karena Yerusalem masih hancur asa adong modal nama dasor dileho do tunasida artahomitan nabuni manang harta yang terpendami dohot hata ni debata ngasahat tu nasida didok mai gabe harta yang terpendam. Dalam sebuah perumpamaan Tuhan Yesus tentang harta yang terpendam, seorang petani yang bekerja di ladang orang ketika dia mengolah tanah itu dia lihat ada harta di dalam tanah itu, dia tutup, dia segera pulang, dia jual semua hartanya untuk membeli semua tanah ini karena dia tahu di dalam ada harta terpendam. Songoni mariko ni artahomitan sinakaningan harta yang terpendam itu. Asal dohot syarat mangoloi hamu di hataku ninna Tuhan. Mangoloi hamu di akapar surok. Ido ubain na didok di Matius 6 ayat 30. Carilah dahulu kerajaan Allah dan kebenaran. Dungi sudai aka odeng lehonon nama Tuhan.
semuanya akan ditambahkan kepadamu. Jadi disimak di dok bahwa debata marningo jajina laho paluahon laho memelihara majaga marmudu-muduhon bangso nahina holonganna songon naung niwarihonna tu bangso Israel. Jala di dok do au majo guarmu. Jadi mulai dok au majo guarmu berarti spesial doi. Tabayako majo misalna di son di punguanon roba Pak Joko Widodo dungi torijo sejoloi tuhamu amang galingging maju tu jolo. Hape dak kai patad dahon amang galingging oni sebana tu Pak Joko Widodo las doroha mamang. Wah las ya doroha. Hurip pun namod do amang. Ala kading to ngawelu hudok songoni, hah inna. Modok roha. Jadi pastilah sia doroha. Di rabok padita ya kamanginang sia 2000 opat padita ditiki bimbingan ni Eporus dan soni duga-duga muncul di slide di bain jala di suarahon di jauhon opui adong hampir 10 halak goar ni padita na berprestasi di bagasan na 2 tahun. Adong manunggabe profesor, adong mo nagabe ketua PGI, adong mo nagabe sekjen UIM di Munster Jerman. Tentu akan najijowi guarna ialah seteruhan. Kita pasti akan benar-benar sangat excited ketika orang menyebut nama kita. Padahal dia belum kenal kita dengan benar. Alani di so didok au maju guarmu, dohot guarmu, marsahalahu baik guarmu. Sedemikian spesialnya Tuhan terhadap Kores dan terhadap umat itu. Ido bukti bahwa diingot ibana do sudena ni warihonna manang nong pinadatonna tu bangsoy. Napatuluhon om mana parpudi debatado si bahen saluh dangadong na asing dukon ni debata ayat onom tu ayat pitu takasu dokon mulai dari terbitnya matahari sampai terbenamnya tidak ada yang lain hanya dia sendiri Tuhan Allah. Pernyataan ini mau menegaskan bahwa tidak ada satu ruang atau waktu pun yang tidak dikendalikan dan dikuasai oleh Allah. Dalam perjalanan hidupmu ini, dalam pergumulanmu yang kau alami saat ini, tidak ada satu ruang atau satu waktu pun yang tidak dikuasai dan dikendalikan oleh Tuhan. Hanya dia satu-satunya. Alani unang tuna asing be, dangadong na asing dukon niau ninna dewata mula hulak diturpui. Jalamar hite pamiliton ni si Kores naing odol hononna bahwa bangso na asing ape tuduk do tuau. Dia adalah raja di atas segala raja. Na mengatasi saluhuk na parhuas. Molo debata nang majau nang mamimiahi dohok marsuru naso jadi majua raja Persia. Itor olo do ibana dimiahi marhite si Jesaya nang pakyon ni debata laho paluahon bangson. Atong hot mahamu marpakirim. Jangan menjadi orang-orang yang hopeless atau putus pengharapan. Tetaplah percaya dengan kuasa Tuhan. Jangan meragukannya sedetik pun. Ai ibana dona paluahoko. Molo pesude dalan buntu di idahon waeng. Molo pesude pitu tertutup di idahon waeng. Tuhan sanggup untuk membuka jalan yang baru dan membuat jendela supaya kau bisa keluar dari persoalanmu, dari pergumulanmu yang kau alami saat ini. Odona patarna taida di diri ni Tuhan Yesus. Tuhan Yesus Kristus do naminiahani gabe si palua di hitaon ibana na mangalehon hanguluan di hita saluhutna. Ido ubain na didok Tuhan Yesus Kristus Roma hamu tuau hamu akana loja jalana sorat hupasonang peham. Dungin didok Tuhan Yesus sahalinari ahu do dalan dohot hasitongan dang adong nasahat tuamai anggo somarhite sianau. Di ujung na didok ibana do idama saya dong anakku doho ganupari rasi rasaro ajal ni hasiang. Amin martang yang mahita. Mau lihat ema di pasahat rohanami tu ado pamwale Tuhan ala nunga hutangi hok kami hatami nagabe hangoluan nami dohot nagabe apul-apul di hami saluhutna huhutna patubuhon pakirimon na mangulu di hami. Tuhan debata tutu di perdalanan ningulu namayon saya totong do olo hu pakilalahu kami sahirana suadong beali Tuhan jalan keluar buntu sudehu hilalah hami alanya ka persoalan alani ale Tuhan unang luas hami madele alai totong mahami marpakirimon na mangulu maradopoko jala di bagasan hauduhon mangoloi saluhuk na rancanganmu rencanam di tonga-tonga ningulu nami ale Tuhan molo pe haportibionon
manang partibangon ni hajol maon nami madok naswadong be kemungkinan naswadong bedalan alai prosedo hami marhite hatam ho mangula marhite caram sadiri laho palua ho kami saluhutna atong ali Tuhan say palua mahami palua ma ruasmon sia sudia ka pergumulan persoalan naniadopan nami ganup masada-sada jala ajari hami totong di bagasan hauduhon mangului lomoni roham jala pakke mahami ali Tuhan gabe alatmu asa tong hamion pakyommu paluahon halak sien aka persoalan parukilon nani alaman ni nasida marhite todim todi porbadia posdo rohanami patawomu mahami laho pasauton nahobar tuhatami Tuhan debata mauliate ma di panari honommu di sude ruas di huriam nasa mingguon siada dana namemet saat waka nama tua dijagai ho didongani hodo nasida diragam aka ulaon manang aktivitas ni nasida ho diho kami maka ruasmon atik tung adong na kecewa marukil rugi nang say ulaon na di bagasan sa mingguon asiro hamu nang luas nasida madele alay patubo ma di nasida semangat na baru hagogoon dohot pakirimon na mangulu asa anggia totong marpos ni roha nasida tuho jala pasahaton nasa parsoryon na ituho asa ho mamardalan di jolo ni nasida mangadopi saluhut nai tua karuas ni huriam na marlas ni roha na dapat parutungan na sukses dia kaulon na di bagasan sa mingguon ajari mana sida Tuhan madok mauliate di saluhut nai asa pakyon ni nasida las ni rohanai laho mangulahon akan nahinalomohan ni roham wadiho kami doa karuasmu na di bagasa parmaraan na di bagasan parsahiton asiroham surduk ko tangamu nalabohi tu pamatang ni nasida asa anggia tanggal nasa panahi siapa matang na jalat daw maka songgot-songgot siapa parngoluan ni nasida aka songgot-songgot nauli songgot-songgot las ni rohamanian pasahatommu di ngoluna pasu-pasu ganup keluarga totong mardame sonang ganup rumah tangga suami istri masih haholongan di bagasan sadani roha laho mangalugah rumah tanggana huhut mamarmuduhon akayanakon nang pinalomehom mutu nasida pasu-pasu akayanakon asamar panguluyon di saluhut ajar nadenggan na pinasaha ni na tua-tuana padao nasida tuha siya parmaraan padao nasida sen ela-ela ni hapor tibionon na padao rohana holong na siyan na tua-tuana siyan keluarga tarlumubi masyakko ali Tuhan debata hodio kami doa karwasmu natongon marulang tahun di bagasan saminggon say tabay madina sidalas ni roha hahipason dohod gajang ni umur asa totong mamarhite hagugoon na siyakkoy pakyon ni nasidame mamuji pasangapo guarmu di sepanjang perdalanan ni nasida Tuhan debata saminggu tujuloon ragam nai nanaing udutan nami dak kaulon nami pasahat kami mangulu nami tuho pasahat kami mangulu ni ruasmon asa homa na majagay homa na paluahon hami saluhna tong urasi madosa nami urasi dosa ni ruasmon nali Tuhan atik tong adong akan nalipe nahuula hami sa minggon asa anggiat terjalo hami pasu-pasu si pasahatom mudope Tuhan holan marhite guarni anakmu Yesus Kristus tangihon ma tangiang namion amin. Mari demahita laus tapasahat ma pelian na paduahon dohot amplop resok. So
Namuna manami nanami di toruan non adong dua kayana kota sian SMA negeri opat patupahon penggalangan dana lau patupahon retreat dohot Natal nasida riama hita lahu manupahi nasida tatangya kon ma peliata martang yang mahita ale debata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon nadenggan dohot nasau libasa na mauliutus hupasahat tami masyan na nilehom mituhami pelian nami tuho say jalo may gabi uap na husus di jolom pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasya kami pelianon pati bulhon harajaon mu di tonga-tongan ni huriam dohot di portibion buhay ma rohanami marhite-hite todim asalamu tadahami godang ni silehon-lehom mituhami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Aliama namina di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu. Say saut malomoni roham di Banua tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapari. Say sama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan na merdosa tuhami. Unang hami togi hotu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama. Di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaorhon ma damena tutondim. Dengan sepatu juga 437 4 3